Чӑваш Енре наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланаҫҫӗ, ҫитес 5 ҫулта сывлӑх сыхлавӗ мӗнле ҫулпа аталанӗ? Кун пирки журналистсене Владимир Викторов вице-премьер каласа кӑтартрӗ. Сывлӑх сыхлавӗнчи наци проекчӗсен чи пӗлтерӗшлӗ енӗсенчен пӗри пӗрремӗш пулӑшу парассине ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Ҫакӑн валли поликлиникӑсем уҫмалла, фельдшерпа акушер пункчӗсем тумалла, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ памалли ҫӗнӗ автомобильсем илсе килмелле. Ку ыйтусемпе Чӑваш Енре аван ӗҫлеҫҫӗ. 528 фельдшерская акушерский пунктран 179-шне ылмаштартӑмӑр. Кӑҫал тепӗр 26 ҫӗнӗрен ҫӗкленӗҫ. Ачасене паха медицина пулӑшӑвӗ парассине те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Больницӑсене ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтермелле, пӗчӗк пациентсене сипленме лайӑх майсем туса памалла, тин ҫуралнӑ ачасем вилессине чакармалла. Тухтӑрсен тӗп тӗллевӗ республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетесси, ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗне ӳстересси. Хула варринче Центральной городской больницы поликлиникине 500 посещений уже хӑпартатпӑр. Кӑҫал эпир ӑна хута ярасшӑн. Детская инфекционная больница ҫумне пристрой 50 вырӑнлӑх. Унта уже укҫисене федерацинчен те пирӗн Чӑваш Республики главы обращаться тунипе вот 208 миллион детский инфекционныйне туса пӗтермешкӗн 1 миллион Центральной городской больницӑна. Пурнӑҫран уйрӑлнин тӗп сӑлтавӗ чӗре тата юн тымарӗн чирӗсем. Ҫавӑнпа та республикӑна килекен укҫан пысӑк пайне регионти тата районсенчи ятарлӑ сиплев центрӗсене ҫӗнетме усӑ курӗҫ. Хальхи хатӗрсем ҫынсене сывлӑхне хӑвӑртрах тата тӗплӗнрех тӗпчеме пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри онкологсем валли те ырӑ хыпар. Шыҫӑ чирне хирӗҫ кӗрешмелли ҫӗнӗ майсем пулӗҫ. Онкологи чирӗсемпе вилекенни енӗпе кунта пирӗн пурӗ 7 миллиард та 126 миллион тенкӗ хуратпӑр. Миллиард ытла вӑл каять пирӗн оборудование илмешкӗн онкологический диспансерта полностью ылмаштаратпӑр эпир. Пӗтӗм онкологи кабинетӗнче и тата 4 центр онкологи пулӑшӑвӗ пулать пирӗн. Вӑл Канаша, Шумерле, хулара Центральной городской больницӑра, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Унта лекекен пациентсем 14 кун хушшинче диагноз лартса лечить тумашкӑн ҫав кӗске срокра. Сывлӑх сыхлавӗнчи чи кӑткӑс ыйтусенчен пӗри специалистсем ҫитменни. Больницӑсенче ҫамрӑк тухтӑрсене кӗтеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе 2019-24 ҫулсенче тӗллевлӗ килӗшӳпе Шупашкарти медицина колледжӗнче тата Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче 1188 студента вӗрентсе кӑларма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех республикӑра «Земство тухтӑрӗ» программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Чӑваш Енре пурӑнакансене тепӗр ҫӗнӗлӗх те кӗтет. Сиплев ӗҫне вертолетсене явӑҫтарӗҫ. Ҫапла майпа тухтӑрсем инҫе ялсенчи инкеке лекнӗ ҫынсене те васкавлӑ пулӑшма пултарӗҫ. Вӗсене кӗске вӑхӑтра тӗп хулари больницӑсене ӑсатӗҫ. Республикӑри наци проекчӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 11 миллиард тенкӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Иванова, Михаил Солин.